во всю землю изыде вещание и, и во концы вселенныя глаголи, и во концы вселенныя глаголи. Премудрость. Читаше Деяй апостолских. Воньми в тех днех, кед пришла Пятдесятница, вшитко апостоли были вєдно на истем месте, и нараз шестнал человек з неба, як велька буря, котра наполнела целу хижу, дзе вони шедзели. И указалише им пламеньови язики, котри ше роздзелєли, и спущелише на каждого од нїх. И наполнєлише шицки Духа Святого, та почали бешедовац зоз цудзима язиками, як им Дух Святи давал же би бешедовали. А у Єрусалиму бивали Євреє, людзе побожни з каждого народу под нєбом. А кед ше зявел витор, позберало ше множество людзох и знємирелише, бо кажди од нїх слухал, як вони гуторя у його бешеди. Шицки ше чудовали та гварели: Чи нє Галилейци тоти шицки цо бешедую? Та як же ми чуєме кажди свою бешеду, у котрей зме ше родзели? Партянє и Мидянє, Еламнянє и жителє Месопотамиї, зоз Юдеї и Кападокиї, з Понта и Азиї, зоз Фриґиї и Памфилиї, зоз Єгипту та зоз крайох лівийских, цо коло Кирени, и цо пришли Римлянє и Євреє новопокресцени, Критянє и Араби, чуєме їх дзе навистую з нашу бешеду величезни дїла Божи. Мир ти, премудрость, воньми. Словом Господнїм небеса утвердишася, и Духом сделався сила їх. С небесе призри, Господь, види вся земи черноводическия. Премудрость, прости. Услышим свято Євангеліє. Мир всім. Од Йоанна святаго Євангелія чтеніє. Воньми, остатнього велького дня швета, Исус стал и гласно скричал: Хто смятни, най придзе ку мнє и най пиє. Хто вери до мнє, як гвари Писанє, рики живей води почну чечи з його утроби. А то гварел за Духа, котрого мали прияц тоти, котри веря до нього, бо ище нє було Духа, прето же Исус ище нє бул преславени. Даєдни з народу, кед чули тоти слова, гварели: Вон насправди пророк. Други гуторели: Вон Христос. А трети: Чи з Галилеї придзе Христос? Чи нє гвари Писанє же Христос придзе з Давидового роду, з валалу Вифлеєму, одкаль бул Давид? И так ше народ пред нїм дзелєл, а даєдни од нїх мосцели лапиц, али нїхто на нього нє звигнул руку. И врацели ше слугове ку первосвященїком и фаризейом, а тоти им гварели: Чом сце го нє приведли? Слугове одвитовали: Нїґда так нє бешедовал єден чловек, як тот чловек. А фарисеє им одповедли: Чи и ви заведзени? Озда дахто од старшинох або фарисейох почал вериц до нього? Алє тот народ хтори нє позна закон, вон прекляти. Гвари Никодим, тот котри приходзел ку ньому в ноци, а бул єден од нїх: Чи наш закон судзи чловека скорей, як го вислуха и дозна же цо роби? А вони му одвитовали и гварели: Чи и ти зоз Галилеї? Розпитай ше и опать же нє приходзи пророк з Галилеї. И знова им Исус приповедал и гварел: Я шветло швета, хто ме шлїдзи, нє будзе ходзиц у цмоти, алє будзе мац шветло живота. Слава Исусу Христу! Премили у Христу, з нєшкайшим радосним шветом, вельким шветом Сошестя Святого Духа, жадали би зме пребудзиц у себе тоти добри чувства, Божи и побожни, цо вони знача кед приходзи тото швето. Швето як Пейдзешатнїца, виполнєнє обецаньох Божих. Цо пророковане здавен давна, зисцело ше же би и Пейдзешатнїца тиж так здогадовала на вельке швето, седем седмичкох, односно кед ше приношело перши плоди, яки жем давала на гевтим краю. Друге було здогадованє, кед Господь Бог склопел союз з вибраним народом и дал Бог народу 10 Божих заповиди. То вельке заповиди виклесани на каменю. Же би, здогадуюци ше вавилонскей кули, котру будовали, помишали и двох язики, и нє зисцели план, же би з Новим Завитом бул нови випатронок, гоч хто у якей бешеди розуми ше з новим язиком, язиком любови. Же би швето було праве того виполнєня нових плодох, яки приноши Євангелиє, Нови Завет и сам Исус Христос. Же би дари Духа Святого були праве тоти, котри ше спущели у тей просториї дзе була Тайна вечера, дзе була присутна и Пречиста Дїва Мария. Дзе шицким було нєобично. До того часу вони ше скривали и замикали, бо ше бали. Од того дня, од Сошестя Святого Духа, вецей нєт того страху, виходза вонка, нависцую, наказую и шведоча. Вецей ше нє боя. И вше гуториме и зоз живота знаме. Док єст добрей дзеки, док єст Духа у нашим живоце, шицко годно и витворлїве. При кому нє стане Духа, нє стане Духа живота, виноша нас на темето. То ясни знак же би зме цешели ше, радовали тому дару, дару живота, Духу живота. Дух праве тот цо побудзує шицких и каждого, же би зме цошка, чи особнє, чи вєдно, витворели на славу Божу. Же би зме радовали ше и поприяли за вецей дарох Духа Святого. И мир, и любов, и радосц, и цо шицко нє, шицко добре и шицко позитивне. За вибудок каждого и шицких нас. З тим шветом, як родзеним дньом церкви, церква шветкує и слави, и радує ше. Кажде од нас и до нас могло буц таки иншаки, дзекуюци Духу Святому и Божому провидиню церква жиє. И дай Боже да, як звичай, ше оквицує зоз желєним, знак живота, знак будучносци. Най то будзе и надалєй и медзи шицкима нами. Же би дари Духа Святого зишли на добре тло и приношели добри плоди на радосц шицких нас и на славу Божу. Амин. Слава Исусу Христу. Идуца нєдзеля будзе нєдзеля Шицких святих. Нєшка виходзиме на вельки руски теметок, Парастас будзе на 15 годзин. На други дзень, ютре, Будзем вировані на шицких службох Божих. Треци дзень Русакох, завитни дзень. У нашей церкви рано на 7 годзин будзе завитна служба зоз обходом. Завитни дзень у Водици будзе на 10 годзин, того року то будзе и святочнєйше, бо будзе и наш владика, а будзе ше покладац капсула до нових темельох Емаус центру и пошвеци ше темелї. У ювилейним мешацу, стреду и пияток на 20 годзин, молебен до Исуса Христа. Одтераз наявюєме за нашу парохию важну духовну подїю, а то скоротижньови духовни камп за нашо дзеци зоз Коцура, и то од першей по осму класу. Час кеди ше планує то 26. по 30. юни. Одвивац ше будзе у церкви, коло церкви, церковней сали и Каритасу. Оглашуєме то тераз, же би ше пребудзела зацикавеносц як дзецох, так и родичох. За тоти днї будзе нам потребна и ваша помоц и потримовка. По Русакох наштред церкви будзе ладичка за вашу припомоц. Щиро поволуєме дзецох же би ше одповолали, а родичох же би препознали духовну вредносц за їх и нашо дзеци. Потребно ше приявиц у сакристиї, кед нєдзеля и швето, през тидзень на парохиї у манастире. Идуци раз буду подробнєйши оглашки о тим. Служби Божи у идуцим тижню: стреда вечар за покойнима Сакач Игор, Данил Данил, Деян, Владимир, Наташа, Саша и прочи. Штварток вечар за покойнима Фейса, Серафина и Михайло, Олеяр Петро и Цила, Сабадош Мирон и Цила. Пияток вечар за покойнима Олеяр Мария, Штефан и Єлена, Яким, Леона и Онуфрий. И соботу будзе ранша служба Божа. Слава Исусу Христу! Господи, помилуй. Господи, Боже наш, молим ти се, услиши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по вецей милосци Твоєй, молим ти се, услиши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ище молим се Всесвятейшим Вселенским архиєреї нашим Франциску Патриции и о боголюбивим єпископи нашим Георгии, о служащих и послуживших во святим храми сем, и отци наши духовни, и всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Нині и присно и во віки віков. Єпископа патріарха Франциска-Українского, боголюбива єпископа нашого Георгія, весь священнически, дияконски и иночески чин, благородних и присно поминаємих ктиторей и благодітелей святого храма сего, и всіх вас, християн, да помине Господь Бог во Царстві Своєм, всегда, нині, присно и во віки віков. Исполни молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. О умножении честных дарей Господу помолимся. Господи, помилуй. Освяти в храмі сем и соділуй го благоговінієм и страхом Божиим ходящих воньом Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Щедротами єдинородного Сына Твоєго, сниже благословен єси со пресвятым и благим, и животворящим Твоим Духом, нині, присно и во віки віков. Мир И духови твоєму. Друг друга единомислієм исповіди. Отца и Сына и Святого Духа, Троїцю святую, єдиносущную и нераздільную. Премудрости, молим. Вірую во єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба и землі, видимих вещей и невидимих, и во єдиного Господа Ісуса Христа, Сына Божия, єдинородного, иже от Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істинна от Бога істинна, рожденна, несотворенна, єдиносущного Отцу, иже вся высша, нас ради чоловіків нашого ради спасенія сошедшого с небес, и воплотившегося от Духа Святого и Марии Дівы, вочоловічався, розпятого же за нами при Понтійстви Пилаті, страдавша и погребена, и воскресшого во третій день по Писаніям, и возшедшого на небеса, и седящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живым и мертвым, Єгоже Царствію не буде конца, и во Духа Святого, Господа Животворящего, иже от Отца и Сына исходящего, иже со Отцем и со Сыном спокланяема и сославима, глаголавшего пророки, во единую святую соборную апостолскую Церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизнь и душа во века. Аминь. Станим да вокликнем со страхом молитвен, всем воздержание в мире приносим. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любовь Бога и Отца, и причастие Святого Духа буди со всеми вами. Поднимите сердца. Благодарим Господа. Исповедную песнь поюще, вопиюще, взывающе и глаголюще. Приидите и явите, сие есть тело Мое, еже за грехи многих Мое, во оставление грехов. Пийте от нея вси, сия есть кровь Моя новаго завета, яже за вы и за многих изливаемая во оставление грехов. Твоя от твоих Тебе приносяще, о всех и за вся. иже дарует силы Твоим церквам, в мире, силы честных, страх благоденствующих, право правящих слово Твоея истины. И даждь нам едиными усты, единым сердцем славити, воспевати пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И да будут милости великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. Да се помянувше, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О принесении освященных честных дарей Господу помолимся. Господи, помилуй. Человеколюбец Бог наш приими во святых пренебесных и висланных Своих жертвенник, помолимся перед Богом народ, вознеслось на Божественную благодать и дар Святого Духа, помолимся. Господи, помилуй. Избавити нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Совершенна, свята и безгрешна, у Господа просим. Ангела мирна, мирна наставника, хранителя душ и телес наших, у Господа просим. Прощения, оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых болезней душам нашим и мира мирови у Господа просим. Прожития живота нашего во мире и покаянии скончати у Господа просим. Христианския кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны, доброго ответа на Страшном судищи Христови просим. Соединение веры, причастия Святого Духа испросивше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. И сподоби нас, Владыко, єси сопресиятним благим, и животворящим Твоїм Духом, нинї и присно, и во вики виков. Воньте ми, святая святых. Вирую, Господи, исповедую я, Ти еси воистину Христос, Син Бога живаго. Пришеди помири гришния, спаси годниче веруюцих нас. Веча є Твоя тайна, Сине Божи, причасницу мя прими. Небо брану Твою, тайну Твою, и розария Ти да мя полюда, но я правозвойно исповедаю ся Теби. Помяни мя, Господи, єгда придеши во Царствиє Твое. Помяни мя, Владико, єгда придеши во Царствиє Твое. Помяни мя, Святи, єгда придеши во Царствиє Твое. Да ме осуди и осуждениє буде ми причастиє святих Твоїх тайн, Господи, нови исцелениє души и тила. Боже, милостиви буди ми гришним. Боже, очисти грихи моє и помилуй мя. Без согриших, Господи, прости мя. Со страхом Божиим и со вирою приступиме. Благословен святи во имя Господне, Господь яви ся нам. Будь благословен Ти, Христе Боже наш. Будь благословен. Господу нашому Христу Богу предадим. Яко Ты еси освящени наше, и Тебе славу посилаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Со миром изидем. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, Ты благословишь тих, котри Тебе благословя, и почестуешь тих, котри ше на Тебе уповаю. Спас народ Свой и благослови наследство Свое, одважну церковь Свою очувай, ошвец тих, котри любят красу дому Твоего. Ты пресветлил святым Твою силу, и низко об нас, котри ше уповаха на Тебе. Мир швету свему даруй, церковь своим священником, предпоставяй властом нашим и шицким людом Своим. Во каждое доброе дарование и каждый совершенный род воли, зихоце Тебе, Отца шветла, и Тебе славу и благодарение и похвалу возношиме, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Тераз, як звичай, потераз бул, будзе и тераз, будземе на колєно, хто може. Хто нє може клєкнуц, най шлєбодно стої и най ше модлї духом. Нїкому нє пригварене будзе, най будзе на славу Божу. Значи, буду єктири до Духа Святого и вец три молитви до Духа Святого. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О предстоящих людях и чающих благодати Святого Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. О приготовивших сердца своя пред Господом и хвалении Господу помолимся. Господи, помилуй. О освящении душ и тел всех нас праведней верою и благоговением, сошедшихся во пречестней храм сей, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже сподобити нам царстве нетлінном благодати Святого Духа, и о еже быти нам храмом и жилищем Святого Животворящего Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже сохранити нам веру и любовь непостижную благодатию Святого Духа, и о еже обрести нам благодать и милость Святого Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. О явлении, яко быти нам причастником Святого Духа, и о еже прияти нам оставление грехов и познание духовней благодати, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже не быти нам чуждым Святого Духа, во грозное и праведное судище Христово, о даровании богатой милости, щедроты благодати Святого Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже разрешити нам Святому Духу всякия узы неприязненния и о спасении, еже свыше нас преклонивших верою сердечней и телесней хвалили, во день сей 50-ный, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже услышати Господу Богу нашему нас грешных и послати нам и Духа Святого, и о еже покланяти ся нам присно душевно и телесно, и быти святу и единосущную Троицу во единстве, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже благоволити Господу Богу на ны преклонивше колени свои и испустити на нас Свой Дух Святый, и о еже прияти быти коленопреклонением и молитвом нашим пред Ним, яко вонь благодать духовного, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже быти нам общником осияния Божественного истины Животворящей Троицы, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже избавити сонцем скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, наш Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Иисуса нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает Ти всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Пречисте, нескверне, безначалне, невидиме, непостижиме, неизмериме, непреминне, непобедиме, неисчетне, ненезлобиве Господи, един имеяц безсмертним, во свете живим и неприступним, сотворивый небо и землю и море, и вся создания на них, прежде даждый простити, просити всем прошением подаваяй, Тебе молимся и Тебе просим, Владыко Человеколюбче, Отца Господа нашего Иисуса Христа, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшего с небес и воплотившегося Духа Святаго, и Марии Приснодевы, и Преславныя Богородицы, иже первия убо словесе ручия, после иже и дивы показыя, егда Спасителю страсть претерпи, подаде нам подписание смиренным и грешным, и недостойным рабом Своим, могли приносити Тебе во вии и коленопреклонении, и о Своих милости, Человеколюбче, услыши ны, во оньже аще день призовем Тя, излиям еже в день сей Пятидесятны, во оньже по вознесении Господа нашего Иисуса Христа на небеса, и седении одесную Тебе, Бога и Отца, ниспослал еси Святаго Духа на святыя Свои ученики и апостолы, иже и сии на единем поегождои, исполнишася вси неистощимыя благодати Его, и глаголаше языки новыми, величия Твоя прорекоша, ныне умоляющихся Тебе, услыши нас, и помяни смиренных и осужденных, и возврати пленныя душ наших в Твое милование, имея о нас молящихся. Приими нас, припадающих ко Тебе и вопиющих, согрешихом ко Тебе, прибрежени есмь от утробы от чрева матери нашея, и Ты еси Бог наш. Приятвиши зложихом святыни наши, обнажихомся Твоея помощи, лишихомся всякого бита, но дерзающе на щедроты Твоя зовем, грехом и облости нашея и невинности нашея не помяни. И от тайных нас очисти нас, и не отринь нас в горныя старости, внегда освободити крепости нашея, не остави нас, прежде даждый нам во землю не возвратитися, сподоби ко Тебе обратитися, и вонми нам благоприятнем благодатию. Возми ны и беззакония нашея щедротами Твоими, сокрути и постави бездну щедрот Твоих множество согрешений наших. Приими со высоты святыя Твоя, Господи, на предстоящия люди Твоя, и чающия же от Тебе богатыя милости, посети нас благостию Твоею, и избави нас от насильств дьявола, утверди живот наш святыми Твоими и священными законы, ангела верна хранителя пристави людем Твоим, всем собери во Царство Твое, даждь прощение уповающим на Тя, остави им и нам грехи, очисти нас действом Святаго Твоего Духа, разрушияше нас козни вражия. Благословен еси, Господи, Владыко Вседержителю, просветивый день светом солнечным, и нощь уясними зарями огненными, долготу дневную прейти нам сподобивый, и приближатися начатком нощи, услыши моления наша, и всех людей Твоих, и всем нам прости вольныя и невольныя грехи, приими вечерныя наша молитвы, и ниспосли множество милости Твоея, и щедроты Твоея на достояние Твое, осени нас святыми Твоими ангелы, вооружени нас оружием правды Твоея, огради нас истиною Твоею, соблюди нас силою Твоею, избави нас от всякого расстояния, всякого на века сопротивляющего, подаждый нам и настоящий вечер, и приходящую нощь совершися в мире, безгрешен, без соблазна, без мечтания, и вся дни живота нашего, молитвами Пресвятыя Богородицы и всех святых ныне и присно и во веки веков. и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твое есть иже миловати и спасати, Господи Боже наш, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Боже наш, Ты убо отче сияние существе єси Своего, неизмерное и недвижимое начертание, источниче премудрости и благодати, отверзи ми, грешному, и устни научи мя, яко достоин и о еже потребен молитися, ибо еси види многое греховное множество, но благоутробие Твое победит вси безвинное, се бо страхом предстою Ти, во пучину милости Твоея очаяния души моея поверг, окорми живот мой словом всехвальным изречением, премудростию силою управляяй, ико укоряемый пристанище, и искажи ми путь, воже пойду, дух премудрости Твоея подаждь ми, помышлением духа разума безумию моему даруй, духом страха Твоего моя осили дела, и дух праве обнови во утробе моей, и дух владычный мыслей моих по ползованию утверди, да на всяк день Духом Твоим благим ико полезным наставляем, сподоблюся творити заповеди Твоя, и Твое присно памятовати славное пришествие, и сизделнуся деянием нами. Даждь убо, Господи, людем Твоим щедроты Твоя, услыши нас, небесный дом Твоего, посети нас силою спасения десницы Твоея, покрый нас кровом тилу Твоею, да не презрише тилу рук Твоею, Тебе единому согрешихом, но и Тебе единому служим, не би ми кланятися Богу и чуждему, ниже простирати руку нашея Владыко Богу иному. Остави нам согрешения и прием наша коленопреклоненная моления. Простри нам всем руку помощи, приими молитву нашу, яко вси кадило Твоего приятное, восприемлое пред Твоим преблагим Царством. Господи, Господи, избави нас от всякия силы идящия во тьме, избави нас от всякия вещи во тьме приходящия, приими жертву вечернюю рук наших сияния, сподоби же нас и нощнее поприще без порока прейти, на искушение от тьмы, избави нас от всякого смущения и боязни, яже дьявола нам прибивающия. Даруй душам нашим умиление и помыслу нашим попечение, еже на страшных правды суде Твоим испытания, пригвозди страхом Своим плоти нашея, и умертви думи наша, сущия на земли, да и сонмы безмолвные просветимся зрением судеб Твоих, отнимеши от нас всякое мечтание преподобное, и похоть вредную, восставиши нас во время молитвы, утверждение во вере и преуспевающие в заповедех Твоих, ныне и присно и во веки веков. Помолимся. Господи, помилуй. Боже великий, вечный, святый, человеколюбивый, сподоби нас часом стати пред неприступною Твоею славою и кинув хвалы чудес Твоих, очисти недостойные рабы Твоя и подаждь благодать, еже сокрушенным сердцем, невознесенным долг приносити Тебе, Пресвятое православие и благодати Твоих великих даров, яже сотвори еси и твориши их всегда от нас. Помяни, Господи, немощь нашу, и да не погубиши нас во беззаконии нашими, но сотвори великую милость во смирении нашим, да греховныя тьмы избавивше, во дни правды ходити будем и одеявшеся оружием света, ненавидно пребудем от всякия кости лукаваго, и с дерзновением прославим о всех Тебе единаго, и жизни вечныя усопшим учини духи их и имена во книзе животней, во недрех Авраама, Исаака и Иакова, во страннейших во Царстве Небесным, во рае сладости с светлыми ангелами Твоими, ходящия, подаждь нам настоящий вечер и приходящую нощь мирну, облеци нас оружием света, и всем благодателю, яко единомощно нашу, умиляющуся восприем, помощи Пресвятое имя Твое, и поучения Твоих заповедей оставляя, настояще о гресех наших и о всех людех Твоих, яже молитвами Пресвятыя Богородицы и милости посети, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, спаси днешню ради Христа, Ти си ми Бог наш, молитвом Пречисте Своя Матере, яже пренесвященствий храм сей, святых славных всехвальных апостол, преподобных богоносных отец наших, иже святых отцов наших, и вси святых молитв и спаси, яко благ и человеколюбец. Дякуєм шицким хтори мали сцерпеня, а дякуєм и винчуєм хору нашей милости, нич нє страшно, Божу моц, то дати. Дякуєм, слава Исусу Христу. Вітай, Діво, повна Видзиме ше. Боже мали. Слики вам Оксана прешлїци. Будзе, будзе. Добро, знам же пойдеце пешо. Здрави будзе, пан Славомир.